Alright, so mga kasangkayan, mga ka-community, good evening, Eastern Visayas. Oh, good evening para han aton mga viewers ha Tacloban City, ha Tacloban City, siyempre, ngadi ha Leyte, ha Samar, Biliran, Southern Leyte, Northern Samar, hain pa, Eastern Samar, ngan ngadto han aton mga overseas Filipino workers, ano, nga inin baga nagtikang-tikang nga pagsubaybay ha aton, ha. Oo. Kun hain man kamo yana nga dapit hiton kalibutan, maupay nga oras, ha. Oo. Ako hi Roel Montes, ngan welcome ha aton Community Matters Friday edition. Oo, July 10, 2026. Oo, ngan dinhi pa gihapon aton padayon nga conversations, pagkamay-ada hin pag-intindi hin mga bagay-bagay, ha? Ngan may informed decisions. Ngan sugad man magkamay-ada kita hin mas madig-on nga mga community, no? And tonight's episode, mga ka-community, is another special edition han aton mga nagpapadayon nga, o han aton continuing series, ano? An The Price of Power. Oo, The Price of Power. Inin paghatag ha iyo hin baga haliputay nga backgrounder ini, kay dida naglabay nga mga adlaw, yana nga semana, oo, nag-cover kita hin mga isyu nga may kalabutan, may epekto ngada aton tagsa-tagsa nga mga household, aton kabug-osan nga Eastern Visayas Region, ini nga pagtaga kuryente o electricity. Kada bulan, kon nakarawat kita han aton mga electric bill, usa nga pakiana an kasagaran, siyempre nakadi ha aton mga hunahuna. O, kay ano nga ini nga aton mga kabaraydan? O, di ba, iton aton mga bill halalaba hin duro? Oo. Nga mapakiana kita, kay ano nga baga sugad man hito akon baraydan, nga diri man gihapon baga sugad hin ka inin dako iton konsumo. Di ba? So, medyo kuan ini, ha? Inin kadam-an ini ha aton, it iba na ngani ha aton, baga diri na nagpapakaintindi kon ano ito na ada nga mga nga nagpakasurat, ano, hiton aton mga bill. Oo. Waray pa kita makakakita didi hiton aton monitor. Anyway, oo. Kay ano nga mga sugad ini, ano? And that's a fair question. So, yana nga semana, pinaagi han gindumara nga regional press conference nga gin-organize han Federation of Rural Electric Cooperatives in Region 8, no? O FRECOR. Kuan ini, ginkokompon ini hiton mga electric cooperatives, pinaagi hiton mga general managers han 11, ano? Eastern Visayas Region, may-ada kita pinakadamo ini nga mga electric cooperatives, ano? 11 nga mga electric cooperatives, no? Dinhi ha kabug-osan na Eastern Visayas Region. So, we began unpacking hiton one of the lesser known, ini nga mga items didi hiton aton electric bills, ano? Lesser known, ano? Oh, so, asya ini gintatagan hin duon hadton usa nga ini nga press conference, no, ini nga tinatawag nira nga line loss and congestion costs or LLCC. Ha? Line loss and congestion costs. Inin, okay, so, aton daw ini baga, inin tikangan baga Paningkamutan naton ini nga mahimay-himay naton ini, ha. Oo. Line loss and congestion costs. Let's understand not just iton numbers, kundi iton pinaka-bigger picture ini. No? Mga ka-community, ini nga aton pagtaga-elektrisidad is no longer just about iton parte iton aton mga konsumo, ini mga suga, no? Ginagamit naton gihapon ini para eskwela, di ba? Iton mga kabataan, negosyo, hospital, ngan didi siyempre iton aton mga panimalay. Pag-operate hin mga, didi bisan mga irigasyon, di ba? Ngan bisan aton mga cellphone pag-charge, ginagamit naton kada adlaw. So when electricity becomes expensive, ngatanan kita ini naabat, no? Ngatanan ini kita baga siring pa man, nakaka-feel, di ba? Oo. So, yes, oo. And by the way, aton gihapon pag-awhag ha iyo, ano, kon if you have something to share, nga may-ada niyo mga comments, reactions, kan may mga mensahe kamo, ibutang la dida ha ubos iton aton comment section. O, ay la ko pakialam. Okay, so ano ba talaga ini pagtaga-LLCC? No? Line loss and congestion costs. Naningkamot kita yana nga adlaw nga magkamay-ada hin guest, ano, we tried kan kuan, kan GM inin Fernan Tan, hiton an aton general manager hiton LECO 2, at the same time, hiya iton presidente hining Federation of Electric Cooperatives dinhi ha Region 8, no? Oo. Agod maghatag pa unta kita ha aton hin dugang nga mga inin kasayuran ngan explanation, mga insights, kaparte hini nga aton himangrawon. So, asya ito. Inin, imagine nga National Transmission Grid amo an Maharlika Highway. By the way, amo tinatagan naton ini hin baga kuan, ha. Tinatagan naton ini hin baga inin ehemplo, no? Paghubad naton ini pagtaga-LLCC, no? Oo. Local line, I mean, line loss and congestion cost. Nga amo ini yana iton sinisiring pa naton hinungdan hini nga pag-uminto hiton aton kabayradan hiton kuryente, no? Oo. By the way, I'd like to acknowledge hiton aton mga live viewers yana. Oy, adi na aton usa nga makarit nga professor, Dr. Mandy Grata. Oy, thank you very much, sir, for tuning in. Bangin gusto mo iya mag-join ha aton live, ha? Ngan sugad man kan Alan Omeres, oy, taga Barangay 91 han Abucay ha Tacloban. Oo, so, hubaron naton ini nga pagtaga-LLCC. Oo. And this is also base gihapon an explanation inin mga taga kuan ini ni Engineer Janet Notarte, no? Presidente liwat ini hiton PICA Corp 8. Ano iton PICA Corp? Basta mga pagtagakuan ini. Sugad-sugad ini. Alid-agi ini iton National Transmission Grid daw, iton Maharlika Highway. Oh, di ba, iton aton National Transmission Grid, hira hini, it may mga linya. Ini nga mga poste. Tikang iton aton surok, iton elektrisidad, no? Tikang ha Tongonan, geothermal, ngan iton transmission amo ini nagdadara hiton elektrisidad. So, iton kuryente, baga-baga inin usa daw nga sarakyan. Ha? O Kuna, ada ha Maharlika Highway, no? Nagnanabiga, nagbibiyahe. Oo. So, kon waray traffic, madagmit, ano? Mahayahay iton imo biyahe. Pero kon may bottleneck, ha? Bottleneck, mga may road closure, may congestion, so, naada, nagkakabara, nadidilatar. And sometimes, kinahanglan kumuha hin alternatibo nga ruta, no? Kon may-ada mga alternative, no? Sometimes, mas mahal, no, nga power plants an ginagamit, no? Kon nag-a-alternative ka, nagkakamay-ada ka hin alternate, siyempre na iton imo, di ba? Na daw dako, ha, iton imo consumption. Oo. Di ba? So, an resulta, mas mahal an pag-deliver han kuryente ngada hiton aton mga distribution utilities. Like, for example, hiton mga electric cooperatives, no? Ngan ini usa nga ginbabayaran pinaagi na hini nga LLCC, no? Di pa ngani kita baga nakakamemorya. Line loss and congestion costs. Bada, ano? So, siya, ngan according an explanation ini nga FRECORP, o Federation of Rural Electric Cooperatives, durante hadto nga regional press conference, ira gintagan hin duon nga ito an electric cooperative diri nag-iimbento ini nga mga charges, you know. According to them, nga ini mga kuan ini, these are by o pass-through charges o ginpapasa. Meaning, ginbabayaran naton an mga consumers. Pero diri ini income, ha, han electric cooperative. Instead, these are collected under hiton existing market ngan regulatory rules ngan ginre-remit ngadto hin mga appropriate entities. Importante masabtan naton ini, ha? The bigger question didto han pagtikang han importante nga discussion, if congestion happens, hin-o man it magbabayad, no? Kon nata-traffic. Should consumers continue pag-shoulder hini nga mga kagarastuhan? Or iton government should review iton current nga implementation? Ini an ginduduso yana, ano, gina-advocate hiton FRECORP 8. And talaga, aton ini paninigong kamutan nga makuha pa iton mga dugang ini nga inin detalye kasayuran tikang hiton mga namumuno hiton FRECORP 8. Usa pa nga importante nga bagay iton ginpagingitaan FRECORP 8 hiton suporta han mga local government unit. In fact, durante hito nga regional press conference, may-ada duha nga mga mayors, ano, nga presente. Oh, an aton baga nakikita didto, an mga baguhan, mga kuan ini, mga gwapito nga mga mayor, ha? An Leyte. An mayor han Dagami, Leyte, ngan sugad man an Dulag, Leyte, ano, if I'm not mistaken, ano, presente adto. So, asya, one thing nakakuha na aton atensyon durante ato nga press conference was the statement ni GM Fernan Paul Tan. He clarified nga iton electric cooperatives an nagkukwestiyon na iton implementation, pinaagi iton mga appropriate channels, no? Appropriate channels. Pero nira yana ginhingita an mga local government units. And it's something different, ano? Resolution. Resolution expressing concern kay ini nga issue, siyempre, direkta nga apektado na ini mga ordinaryo konsumidor ngan adton ira mga, of course, constituents, di ba? Oo. An mga constituents. Oo. Ngan para liwat makasabot adton mga, iton mga mayor, no? An mga gobernador, mga local chief executives, you know? Ngan, of course, an aton mga local legislators, mga konsehal, board members, you know? Kon ano an epekto hini nga LLCC ngadton ira mga constituents. Now, on our part, ano, na, nakikita naton ini nga may, again, like hiton mga emergency or inin, o mga crisis situation. O, di ba, not saying na crisis ini. Communication is very essential, is very critical, ano. Di ba? Ha principle na la iton, again, iton disaster and emergency communication, ginkokonsidera iton communication parehas iton clothing, shelter, tubig nga irimnon, ano pa, medisina nga ayuda. Communication is aid, ano? So, mga kasangkayan, again, this is how, wow, iton aton pagkita hini nga kinahanglan gud hin mas in intensive pa nga information drive, awareness campaign, hiton magkaiba-iba nga sektor, no? Kay again, I am strongly in supporting ini nga move han Precor 8 nga hingitaon, no? An suporta through resolution an aton mga local chief executive. However, amo ito, we need hin concerted effort, initiative, ano, nga maabot ba, not only iton aton mga, but at least ngadto iton mga ordinaryong mga consumers, ano? Ordinary consumers. Kay in fact, usa ini naton igin-raise nga concern gihapon during ini nga press conference nga why is it up to now? There seems waray pa baga medyo grassroots nga movement, labi na ini nga pagrepaso ini pagtaga-EPIRA law, di ba? So we have a series of episodes ngan sugad man inin special report about this. All right. Asini, one realization nga aton na nagkamay-ada kita yana nga semana is that this is not only an energy issue, no? This is not only an energy issue. It's also a communication issue. Kay kon kita nga mga ordinary nga mga consumers, diri masyado nga naintindihan ini. Misinformation spreads. Kon if an mga institusyon diri baga nakaka-communicate effectively and efficiently, siyempre nagde-decline iton pagtapod o trust. That's why kita ha Taklog Digital News, we're not only reporting the news, we're explaining it, ano? Oh. Because understanding leads to better conversations, you know? Understanding leads to better conversation. Di ba, Sir Mandy? Ada ka pa? Oo. Sige daw, Sir Mandy, baga amuti daw kita ini nga aton mga, oh, hi Doktor Mandy Grata, no? Professor ini, pero adto ha Metro Manila. Taga Eastern Samar. Okay, so looking ahead, personally, I believe nga this is an opportunity, no? Imagine every electric cooperative dinhi ha Eastern Visayas having trained hin communication officers, ano? Producing hini nga mga explainers, mag-produce hin parehas hini nga aton ginhihimo nga podcast, no? Community dialogue, ano? O community engagement. So, di ini pag inin harness hiton or maximize hiton potential hiton social media platforms, no? Consumer education. Kay it's not only when there is crisis, kundi all throughout the year. Communication should become part of public service, no? Communication should be part of public service. So, mga kasangkayan, electricity is complicated. But understanding it should be inin dapat diri masyado hin kakomplikado. Consumers deserve to know, kita nga mga konsumidor, where every peso goes. Electric cooperatives as well deserve an opportunity to explain. So, dapat siguro, we suggest nga din Precor 8, no? Nga magkamay-ada kita hin capacity building para hiton aton mga mismo hiton mga staff dida hiton aton mga tagsa-tagsa nga cooperatives, di ba? Oo, why not? Government agencies deserve a chance to clarify gihapon iton mga policies. And ultimately, iton publiko deserves iton mga facts, not confusion, ano? That is why nga iton Price of Power, amo ini iton aton series, you know? Oo. The Price of Power is more than a news series, ano? Gintitinguha gud naton ini nga makapagpahamtang kita hin mga facts and inin impormasyon nga madali maintindihan hiton ordinaryo. It's a public education initiative sana. So, ito na aton panawagan ini. Before we end, I have one question para ito na aton ngatanan, no? Ano an pinakadako nga pakiana, ha? Komo ordinaryo nga konsumidor hiton aton mga electric bill? May-ada ba kita? Or do we really, ano, nanginginano ba kita talaga ini nga halalaban naton nga mga bill? So, oo, kon para iyo, ano it iyo masisiring ni, ibutang la, igsurat la dida hiton aton comments, ano? Maybe your question will become the next episode, ano? Dinhi hiton aton The Price of Power. So, amo iton aton series, The Price of Power. All right? So, in closing, mga ka-community, damo nga salamat han iyo padayon nga pagsubaybay aton. Once again, I would like to thank iton aton mga live viewers yana. O, yadi hi Don Gabriel. And of course, si Doctor Mandy Grata, Professor Mandy Grata, ngan Alan Omeres, ngan sa kaban naton iba pa dida nga mga viewers, ano, labi na naton mga kababayan didto ha gawas hiton nasod Pilipinas, an aton mga OFW. So, padayon kita nga magpapahamtang hin mga impormasyon nga may konteksto, because journalism, waray ini nga iba nga mga panuyoan kundi iton pag-istorya nga may epekto hiton aton community. Ini hi Roel Montes para han Community Matters Friday edition. Ngan sugad man hiton aton Taclob Digital News. Remember, truth, community, impact. Maupay nga gab-i, Eastern Visayas. God bless everyone.